Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNCA Channel. Kali ini kita akan belajar lagi tentang bahasa Madura. Untuk kali ini kita akan belajar kalimat tanya dan jawaban yang biasa digunakan dalam kehidupan sehari-hari. Untuk kali ini kita akan memberikan beberapa jawaban dari satu pertanyaan. Oke, sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca, sala lopodhâ pangocabhân sareng tolèsan. Kapan berangkat? Bilâ mangkat? Bilâ mangkat? Besok. Dâgghu'. Dâgghu'. Kemarin. Bâri'. Bâri'. Besok lusa. Dumalem. Dumalem. Kemarin lusa. Dumalemma. Dumalemma. Minggu depan. Mènggu adâ'. Mènggu adâ'. Berapa harganya? Bârâmpa arghâna? Bârâmpa arghâna? 1000. 1000. 1000. 100 rupiah. 100 ropèya. 100 ropèya. 25.000. 25.000. 25.000. Mahal. Larang. Larang. Murah. Modâ. Modâ. Siapa yang mau? Sapa sè endâ'? Sapa sè endâ'? Aku mau. Sèngko' endâ'. Sèngko' endâ'. Aku mau. Engko' endâ'. Engko' endâ'. Semua mau. Kabbhi endâ'. Kabbhi endâ'. Adikku mau. Tang alè' endâ'. Tang alè' endâ'. Tidak ada yang mau. Tadâ' sè endâ'. Tadâ' sè endâ'. Sudah dikerjakan? Marè èkalako? Marè èkalako? Belum. Ghi' ta'. Ghi' ta'. Belum. Ghi' lo'. Ghi' lo'. Sudah. Marè. Marè. Sebentar lagi selesai. Sakejjhâ' aghi' marè. Sakejjhâ' aghi' marè. Sudah dari tadi. Marè la ghellâ'. Marè la ghellâ'. Yang mana? Sè kamma? Sè kamma? Ini. Arèya. Arèya. Itu. Arowa. Arowa. Yang kanan. Sè kanan. Sè kanan. Yang kiri. Sè kacèr. Sè kacèr. Yang bawah. Sè bâbâ. Sè bâbâ. Yang atas. Sè attas. Sè attas. Bajunya warna apa? Kalambhina abherna apa? Kalambhina abherna apa? Hitam. Celleng. Celleng. Putih. Potè. Potè. Biru. Bungo. Bungo. Hijau. Biru. Biru. Kuning. Konèng. Konèng. Abu-abu. Bu-abu. Bu-abu. Itu apa? Itu kuda. Arowa jhârân. Arowa jhârân. Itu kambing. Arowa embi'. Arowa embi'. Itu gajah. Arowa ghâjâ. Arowa ghâjâ. Itu burung. Arowa mano'. Arowa mano'. Itu kupu-kupu. Arowa kapper. Arowa kapper. Itu capung. Arowa sèsèt. Arowa sèsèt. Ini apa? Arèya apa? Arèya apa? Ini rambutan. Arèya bunglon. Arèya bunglon. Ini mangga. Arèya pao. Arèya pao. Ini pisang. Arèya ghedhâng. Arèya ghedhâng. Ini pepaya. Arèya katès. Arèya katès. Ini durian. Arèya dhurin. Arèya dhurin. Ini cabe. Arèya cabbhi. Arèya cabbhi. Ada apa? Bâdâ apa? Bâdâ apa? Tidak ada apa-apa. Adâ' pa-apa. Adâ' pa-apa. Mau nanya alamat. Atanya'a alamat. Atanya'a alamat. Mau pinjam tangga. Terro ngènjhâm andhâ. Terro ngènjhâm andhâ. Ada ular di dapur. Bâdâ olar è dâpor. Bâdâ olar è dâpor. Ada orang mau mencuri. Bâdâ orèng ngèco'a. Bâdâ orèng ngèco'a. Ada tamu di depan. Bâdâ tamoy è adâ'ân. Bâdâ tamoy è adâ'ân. Bagaimana kabarmu? Dâ'remma kabhârrâ? Dâ'remma kabhârrâ? Baik. Beccè'. Beccè'. Sehat. Bârâs. Bârâs. Masih sakit. Ghi' sakè'. Ghi' sakè'. Baik, tapi capek semua. Beccè', tapè lesso kabbhi. Beccè', tapè lesso kabbhi. Kabarku baik. Tang kabhâr beccè'. Tang kabhâr beccè'. Lagi sakit perut. Teppa'na sakè' tabu'. Teppa'na sakè' tabu'. Di mana tempatnya? È dimma kennengnga? È dimma kennengnga? Di dalam. È dâlem. È dâlem. Di luar. È lowar. È lowar. Sebelah barat. Ghir bârâ'. Ghir bârâ'. Sebelah timur. Ghir tèmor. Ghir tèmor. Utaranya rumahku. Dâjâna tang roma. Dâjâna tang roma. Selatannya masjid. Lao'na masjid. Lao'na masjid. Mau ke mana? Mau ke mana? Kamma'a? Kamma'a? Mau tidur. Tèdungnga. Tèdungnga. Berangkat kerja. Mangkat alako. Mangkat alako. Ke pasar. Dâ' pasar. Dâ' pasar. Mau belanja. Abhâlânjhâ'â. Abhâlânjhâ'â. Nonton bola. Nèngghu bal. Nèngghu bal. Beli ikan. Mellè jhuko'. Mellè jhuko'. Mana uangmu? Kamma pèssèna? Kamma pèssèna? Disimpan di dompet. Èsempen è dompet. Èsempen è dompet. Hilang. Èlang. Èlang. Ditabung di bank. Ètabung è bank. Ètabung è bank. Diberikan ke adik. Èbâghi ka alè'. Èbâghi ka alè'. Buat beli makan. Ghâbây mellè ngakan. Ghâbây mellè ngakan. Buat bayar hutang. Ghâbây majâr otang. Ghâbây majâr otang. Kamu dari mana? Bâ'na dâri kamma? Bâ'na dâri kamma? Dari Surabaya. Dâri Sorbhâjâ. Dâri Sorbhâjâ. Dari rumah teman. Dâri romana kanca. Dâri romana kanca. Saya tidak ke mana-mana. Engko' lo' dâ' man-kamman. Engko' lo' dâ' man-kamman. Baru pulang kerja. Ghi' buru molè alako. Ghi' buru molè alako. Beli obat di apotek. Mellè obât neng apotek. Mellè obât neng apotek. Rekreasi ke Malang. Akalènjhâr dâ' Malang. Akalènjhâr dâ' Malang. Lagi ngapain? Alako apa? Alako apa? Neggu TV. Neggu TV. Memasak. Amassa'. Amassa'. Membaca buku. Maca buku. Maca buku. Memperbaiki pintu. Mateppa' labâng. Mateppa' labâng. Mendengarkan musik. Ngèdingngaghi musik. Ngèdingngaghi musik. Tidur-tiduran. Dung-tèdungan. Dung-tèdungan. Bekerja di mana? Alako è dimma? Mengajar SD. Ngajhâr SD. Ngajhâr SD. Aku dokter di rumah sakit. Engko' dokter è roma sakè'. Engko' dokter è roma sakè'. Aku bertani buah-buahan. Engko' atanè wâ'-buwâ'ân. Engko' atanè wâ'-buwâ'ân. Aku lurah di desa. Engko' kalèbun è dhisa. Engko' kalèbun è dhisa. Aku tidak bekerja. Engko' ta' alako. Engko' ta' alako. Aku belum bekerja. Engko' ghi' ta' alako. Engko' ghi' ta' alako. Oke, teman-teman, mator sakalangkong, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Wassalam.